And here I am, filming from the tent, where I shall be all day. Fuck it. Garmon, be sy'n mynd i fod heddi, boi? Pardon? Be sy'n mynd i ddigwydd heddi? Dwi'n mynd i ennill. Mae merch mewn braf yna, mae merch mewn braf yna, mae merch mewn braf yna. Turn around! Dyma'r tîm. Shaggy man, isn't it? Steph Dean. Oh, fuck of cunt. And here we have some female action. Pathetic rugby. As Stefan Rhys can see. Has got a harder, watch it. Helo, to. Siw'n tymlo le? Siw'n mor Mae'r tymlo? boys i bic yn rôl gen yma. Bendigedig, mae'n rhaid gweith. Cwm bach, beth ti'n meddwl y ffaith bod y Burger Vans yn mynd nhw so bacwn Cymru? Mae'n wrong. Mae'n real fe. Mae'n beyond it. Beyond. Dyma ni de, blwyddyn arall i'r Billys. Pawb yn neud i ffordd i'r cae, Garmon fyna. Salisbury i'r asgellwr am y gêm. Sa'n gwybod Hackett, fi'n credu bydd y Billys yn hyderus yn y gêm yma. Dwi'n credu, mae Hackett yn rhoi y warm-up commentary, warm-up game i nhw. Mae Cwm Bach hefyd, nhw'n really fired up ar gyfer y gêm yma, dwi'n credu. Ie, sa'n gwybod, fi'n credu bod edrych eitha relaxed yma'n honest, hefyd. Falle'n hyderus ar ôl blwyddyn arall. Hackett yn mynd am y cic nawr. Mae Hughesy wedi rhoi Wilcox am y reswm, sy'n gwybod pam. O, Wilcox yn edrych ar y bel na'n llygadu o le nawr, dyfarnwr. O, crafu goc yn ei boced yna. A dyma ni de. Hughesy yn cymryd i le, a mae'n rhaid i wedi. Cwbl bach o bod yn watcho fyd y gêm. Syni weld bobl. A dyma ni de, bant a hi. Y bel yn yr awyr. Erbyn y Saxons. Ond o'r Saxons ddim yn derbyn y bel na'n rhwydd y gwbl. A y Billys lan yn ei gwynebau. Mae Hackett lan a fel fflach syth arnyn nhw. O, sa'n gwybod am fflach, ond nhw ti lan y rhyw ffordd, ond mae'r Saxons yn cadw'r meddiant o'n gryf yn y tackle fyna, yn ceisio mynd ar bel mlaen. Mas a hi, ailgylchu cyflym yn un. Mas i'r asgell, ond o, torri ti fewn. Cwm bach a tackle dda fyna. Bale yn cael ei... Rycod dad a Hackett. Ie, ond maen nhw'n cadw'r bel, yna'r problem. Billys just methu cael y bel yma. Ond i'r llawr eto, wale teg, pas dda yn fyna. Y Roberts mewn yn ceisio cael y bel, ond na, yn meddiant dal gyda'r Saxons yn gryf. Just methu cael y bel yna. Java bach. Lle bod i fam yn iach, ond sy'n esgus am tackle fel yna. Gwarthus gan Jaf a'r Billys yn parhau. O, Hackett yn dod trwyddo i geisio cael y bel. Dyfarnwr ddim yn hapus a cic gosb. Cael ei chymryd. Ydych chi'n weld o'n eto? Yr Saxons yn mynd ar bel mewn i'r tackle. Cwm bach y tackle dda fyna. Dim problem o gwbl. Ond Matthew Hackett mewn o'r ochr hwyr. Hwyr, mae'n rhaid dweud, hwyr, tackle hwyr fyna. Double team yn fan hyn, 2 phase, mae Cwm Bach yn taclo, Hackett yn clear o fas, neu Hackett na eto. A hwn, gan i weld hyn, mae hyn ddim o'r ochr, mae'n sefyll dros y boi. Straight mewn, straight mewn. O, watcha, ar y llawr hefyd, dyfarnwr, dim amheuaeth gyda dyfarnwr, kick-off i'r Saxons. Dyma ni de, Billys na ne. So cynta nhw gael y bel. Roberts, rhedeg yn gryf. Dadlwytho hefyd i Simon, ond... Kai Wiggins yn Kai Wiggins yn flin fi. Java ar y ffordd. Java. Yn dangos i bwer, ond... Camera work shit. Camera work shit yn anffodus. Scrum. Eto, yr Aber Saxons mewn, tackle dda, yn ceisio cael bel. No! Dyna chi tackle gan Hughesy fyna. Oedd hi'n gyfreithlon. Wel, sy'n gedi bod odds ar Billys, achos dyma nhw'n dod. Dyma Steph. Sexy Steph. Ar garlam yn amtrel. Dadlwytho hefyd. Higginson, ond dwylo gwallus gan Simon Anffodus. Diolch ni weld y tackle yna eto.
Hughesy yn dod mewn, bwrw'r dyn. Dyna beth oedd eisiau, dadlwytho'r bel hefyd ar ôl y dacl na. Sa'n credu fod yn illegal, ti'n gweld? Wel, mae'n un gwestiwn arall. Dyfarnwr i weld yn hapus a sexy Steph ar y llwybr tarw yn syth mewn i'r amddiffyn. Ond o'n anffodus i sexy tro na. Tackle dda hefyd yn dod mewn gan y Saxons. Ond nhw dros y fe gyd. Reit, sgrym na re i'r Billys. Dewch ni weld. O na, sgrym i'r Saxons yw i. A dyma nhw'n dod. O, dadlwytho, no. Eto bas na methu mynd i'r dwylo. Dyma gyfle. Nawr te, Hackett, mas â hi. Eto gwaith camera mynd ychydig bach yn esgilus, ond dyna ni os dan o'r bel. Mae Shaggy na'n offload. O, pwys o, Hackett yw! Na, Hackett na'n ffodus. A mae'n pissed off. A'r bas ymlaen, ond nhw wedi cymryd i'n gyflym. Os na gyflym yn hyn, sexy Steph. Chorio'r dyn yn fyna, ond fe wedi codi lan. O, Wilcox yn miso'r dacl. A no, mae trwbl nawr i'r Billys. Hughesy nôl o. Trwbl nawr, y gic ymlaen. Ydy sexy'n pigoi, ydy mae yn... O, eto methu cael y bel. Mae Heili na. Mae'r gêm yn mynd yn fled mynd un nawr a dyfarnwr. Ddim yn hapus. Beth mae Heili'n ei gwneud? Oes o'r Billys yn colli'r meddiant. A'r Saxons eto yn cael y bel. Dyma ni... O, na basfach. Ond o na, dyfarnwr ddim yn hapus. Billys yn dod bant â hi yn fanna. Gyda'r bas. Dyma ni de. Saxons nawr, ond eto, dwylo, gwallus, mae rai gweud safon y gêm, ddim yn wych o gwbl. Ond ddim ots, eto, taclo gwallus a'r Saxons mewn. Cais cynta'r gêm. Mae nhw'n ymddeol na, mae nhw'n dod nôl. Wilcox. Wilcox yn gryf, ond na, tacl arno fe. Dadlwytho i Garmon. Garmon i Higginson. Simon eto! Higginson, i jaf! Boes bach, ar i bynôl, pob hwyl i Rodri Java. Dewch ni fel o'n eto, Wilcox. Dangos yr ochr, a ti allan o'n torri mewn, a'n tacl dda, mae rai gweud mae'r Saxons wedi tacl dda na yn y cyntaf. A tacl ma, sa'n greu fod yn tacl dda o gwbl. Pob hwyl, ar i drad, ar i bynôl, a fi'n siŵr fydd Rodri Java ddim yn offi gwylio honna. Wedi hynny, eto, drifo'r dyn mewn i'r llawr, ac yn anffodus, Billys yn colli'r meddiant. Dyma ni de, Heilin, mas at Wilcox eto, camu ti mewn, ond 3 dyn yn ei dacl fe, a'r bel, ydy'r Billys yn mynd i ennill y bel yma, dyfanwr a'i fraich mas, dyma ni gyfle, Simon, dadlwytho Higginson, Garmon i hana? I Garmon, dyma Garmon nawr, ond y farnwr ddim yn hapus dyn ôl am y gosb. Y boys ar y ffordd lan nawr. Eto, esgeilus, wrth y ryg, colli'r meddiant, a dyma Saxons. Pwy sy'n mynd i gyrraedd yn y gyntaf? Y Saxon neu Simon. Simon a'n treial i ore, yn anffodus. A'r Saxon rhy dda, Hughesy, cyrraedd nôl. Nawr mae'n y wall, i Higginson na, di mae'n i pigo i lan. Falle wyna gyfle'r Billys. Mae o bob ochr y cam yn un nawr. Hughesy, mae'na le. Mae'na le ar gael, ydy'n ni dynnu'r dyn. Tynnu'r dyn, a nawr ydy Wilcox mewn! Heo Wilcox, cais cynta i'r Billys, mae'n 5-1. Ond Hughesy dy greu dathau hwnna, oherwydd Simon yn cyfro nôl, gan i weld e. Ymdrech dda gan Simon, ymdrech dda. Flimsy y ffarmwr dros y lle gyd. Ond Hughesy sy'n ennill y gêm. Hughesy yn cyrraedd yna, yn taclo'r dyn, ond nôl ar ei drad i ennill y bel yna, ac yna yn troi. Dyma ni'n gweld Hughesy, dim amddiffynwyr, y dynion tu allan iddo fe, tynnu'r dyn, ac yna Wilcox yn dangos i bawb bod e'n gyflym iawn. Dyma ni Wilcox, mewn am o'r cais. Fel tan ar y comin. A dyna ni, diwedd y hanner. Right, guys. Big second half, yeah? Same starting, come on. Void, ni gallu trasio, right? We need the points, okay? We need the points. Sorry, still fuck all on. Jordan's ring. Yeah, don't worry. Still fuck all anyways. 12 points, do it. 2 tries, easily turned around. So we should fucking pile them like that.